ХӀалиматица МухӀаммад хьихьизе вачейин. ГӀарабазул гӀадат букӀана гьитӀинал лъимал гӀалахъалда гӀумру гьабулел гӀадамазухъе хьихьизе кьолеб. Гьез абулаан, шагьаралда гӀурал лъимал пикру-хӀинцал, черх загӀипал лъугьунин, гӀалахъалда гӀурал лъимал черхалда къуват бугел, къо-хӀехьолел ва мацӀ пасихӀал лъугьунилан. Щибаб соналъ сверухъ ругел росабалъа руччаби хахизе лъимал тӀалаб гьарун Маккаялде рачӀунаан. Лъималазул эбел-инсуца лъикӀаб ужраги кьун, гьел рази гьарулаан. Чохьол эбелалдаса хадув Бичасул салат-салам лъеяв авараг хахизавурай гӀадан йикӀана гьесул имгӀал Абу Лагьабица лагълъиялдасан тархъан гьаюрай Сувайбат. Гьелъ цевеккун Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул имгӀал ХӀамзатги хахизавун вукӀана. Гьединлъидал Бичасул салат-салам лъеяв аварагасе ХӀамзат имгӀал гуревги, рахьдал вацги кколаан. ЦӀакъ бухӀараб сонги букӀун, гьеб соналъ Бану СагӀд тухумалъул руччаби лъималазда хадур Маккаялде кидагоялдасан цӀикӀкӀун рачӀана. Ресалда ругелгӀан улбузул лъимал ралагьизе лъугьана гьел. Бану СагӀд тухум гӀарабиязда гьоркьоб гӀезегӀан рикӀкӀунеб, бахӀарчилъиялъул ва ретӀухълъи-сахаватлъиялъул цӀар араб битӀараб гӀараб мацӀалъ кӀалъалел гӀадамазул тухум букӀана. Эмен гьечӀев бесдалав вугилан цониги чӀужуялъе МухӀаммад хахизе вачине бокьичӀо. Аллагьас талихӀ насиб гьабурай Абу Зуайбил ХӀалиматица бицун буго: цадахъ рукӀарал киналго руччабаца хахизе лъималги рачун, цохӀо дун хутӀана лъимерги щвечӀого. Нахъ руссине къачӀалаго дица росасда абуна: «Валлагь, дие бокьун гьечӀо хахизе лъимерги щвечӀого нахъ юссине. Дун гьадав бесдалав вачине ина», – ян. Жиндир гьелда дагӀба гьечӀин щиб лъалеб, Аллагьас гьесдалъун нилъеде баракат рещтӀинеги бегьулилан абуна росас. Гьедин цойги лъимер щвечӀолъиялъ вачана дица хахизе МухӀаммад. Дун гьевги вачун къайи цадахъазда аскӀове щвана. Кодове вачаравго каранда гьесиеги дирго васасеги гӀураб рахьги батана. Цебеккунго дир васас вакъиялъ гӀодун ниж кьижизе толароан, кӀиялго лъималги кьижун ккана. Нижеда цадахъ букӀараб хераб вараниялдаги цебеккун букӀинчӀебгӀан гӀемераб рахь батана, ниж кӀиязго гьебги гьекъана. Нахъисеб къоялъ дида росас абуна: «Валлагь, ХӀалимат, гьаб лъимер баракат бугеб буго», – ян. Гьелда дир хьул бугилан абуна дицаги. Дун МухӀаммадги кодов ккун, ХӀамида рекӀун уней йикӀана. Маккаялде рачӀунеб мехалъ, гьалмагълъиялда хадуб гъоларого букӀараб хӀалакъадир хӀама тӀадруссунаго рокъобе щвезегӀан цебе-цебе бекерулеб букӀана. Гьелдаса нахъе кьварун бакъвараб ракь букӀаниги, нижер гӀи-къасиялде рокъобе гӀорцӀун бачӀине байбихьана, щибалъул гъвариги рахьдал цӀун батулаан. Цогидазул гӀи абуни, бакъунги рахь гьечӀогоги буссунаан рокъобе. Мадугьалзабаз гӀухьбузда бадиб чӀваял гьарулаан, ХӀалиматил гӀи хьихьулеб, ай кваназабулеб бакӀалда жудур гӀиги кваназе гьабеян. КӀиго соналъ МухӀаммад хахизавулев вугебгӀан мехалъ, Аллагьас нижее гӀемерал рахӀмат-нигӀматал кьуна. Кидаго цогидал лъималаздаса батӀияв вукӀана МухӀаммад. Киданиги гьес кваранаб керен гурони хахичӀо, квегӀаб керен кьуни гьелдаса инкар гьабулаан. КӀиго сон данде щварабго, ниж Аминатихъе вас тӀадвуссинавизе Маккаялда ана. Нижее цӀакъ захӀмат букӀана МухӀаммадгун ратӀалъизе, гьесул гьайбат, гьумер бихьичӀого рукӀине. ГӀемер нижер хиралъиялъ гьев нижер ракӀазул бутӀалъун лъугьун вукӀана. Гьединлъидал нижеца Аминатида гьарана Маккаялда МухӀаммад вабаалъ унтилилан, ниж хӀинкъун ругин, цо дагьалъги гьев нижеда аскӀов тейилан. Разилъуларуго йикӀана Аминат, амма нижеца цӀакъго тӀачӀун гьаридал мукӀурлъана гьей. Цинги хирияв МухӀаммадги вачун ниж тӀадруссана. 4 сон барав МухӀаммад цогидал васалгун васандулев вукӀаго, лъабго малаикас керенги ссун гьесул ракӀ къватӀибе бахъана ва цо бидул къатӀра нахъе рехана, гьалдасан шайтӀаналъ пайда босизе бегьулаян. Хадуб малаикзабаз гьесул ракӀ замзамалъ чурана. Гьеб кинабго бихьарав МухӀаммадил рахьдал вац «МухӀаммад чӀвана! МухӀаммад чӀвана!» ян ахӀулаго рокъове векерана. КъватӀире щведал гьезда МухӀаммад кьерги тӀун ватана. Цинги МухӀаммадие зарал ккезе гурилан хӀинкъарал ХӀалиматицаги гьелъул росасги вас эбелалъухъе тӀадвуссинавуна. Гьелъул хӀакъалъулъ кьучӀаб хӀадисалдаги бицунеб буго.